manera ma bisa po si par din na kabe awe ma inda din na danki eta baita sigur algo ku despes po se lo vai wa pek na fin de siman aki u hopi satisfaction pa po su mira sigur mucha nam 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 saka wa ku piano se pies mucha nam no sabe cosa pero mi sa sigur a wo de mundo din nam ora ku nam kiar kumpro un app ora nam kiar e telefon ora nam te pedi po si nam este placa pa por kumpro kachi pa ikachi do na acceso na internet pa nam kaya kumpro un app ku nam kiar ki men e ta de na mundo kava e saki e ete importante ku so awe po so grina nam e base aki pa no solamente nam ke po sa po awe ki nam ka move nam pero si pur tambe a opa e futuro pa si ne ori nam ora nam ti nam propio casa tambe por so awe e saki después más claro en el país. Y ahora final, la madre está acá, buen día. Buen día. Vamos a ver un micro un poco de baribini, algo para esa última de cómo está manejando esta cartera. Welcome a vuestro tour, aquí dentro en movimiento, guardamos nuestro tabla para todo vuestro, todo lo para que vuestro fin me esté, y todo lo que está pasando vuestro sábado. Como você também maneja a sua carteira chiquita, mas depois também segura a carteira grande de país a roupa. Danke por você não ter e espero que tudo você vai bom ao ver. E na tua santa embaixadora para trazer informação aqui. Houve força, houve êxito e vai dar um simão seguro, um simão houve exitoso.